Tere, tere, Märt siin. Täna räägiks sellisest asjast nagu olen siin näinud, kuidas inimesed kirjutavad, mõtlevad. Ja tegelikult on see, et esimene asi võib-olla ma jagakski see toitumine üldse, kui rääkida toitumisest. Mida sa igapäevaselt sööd? Pane enda näiteks, kas sa tead, kui palju sa igapäevaselt või igakuiselt söögi peale raha läheb? Ja mõtlen ainult söök. Ja selle paneme sinna sisse ka näiteks need joogid. Kui sa näiteks jood mingisuguseid karastusjooki ja nii edasi. Tee üks, alustan nädalast, kuu on liiga pikk, aga alustan nädalast. Hakka iga päev kirja panema, mida sa ostad. Kogu aeg sossid kohvi 2 eurost tanklast ja nii edasi. Vaata, kui palju sul tegelikult raha läheb ja mis selle mõte on see, et nagu sa näed sellest listist ära, kui palju ebaolulist sa tegelikult ostad. Ja seal ongi võib-olla see, et emotsionaalne vajadus. Sa lihtsalt vajad seda selle hetkel, aga see tegelikult ei lahenda sinu probleemi. Ma olen ka seda teinud ja hiljem saadki aru, et aga seda ei olnud tegelikult vaja. See hetk ma lihtsalt tahtsin. Ja teine ongi see, et kas on emotsionaalne vajadus või see asi lahendab sinu probleemi. Ükskõik, mis see siis on. Autol on mingi juppi vaja osta, see lahendab selle probleemi, et autoga saab uuesti sõita. Tõin näitena. Et ükskõik, ja selles mõttes ükskõik, ma toon selles mõttes riided ka. Riided, igasugused esemed, ükskõik, te saate aru, mis ma mõtlen. Kas seda on päriselt vaja või sa lihtsalt tahad, et sul oleks? Meil on ka nagu sõltuvused erineva sõnastan. Selles mõttes sõltuvused nagu riiete või nagu ostmissõltuvused ja sellised. Tegelikult ei ole vaja ju. Ja siis ongi, sinna läheb nii palju tegelikult raha ja see on nii mõttetu ja teiseks on see, et ta seisab sul lihtsalt kodus. Et võib-olla see informatsioon siin aitab sind ja paned rohkem tähele, kuhu sul tegelikult raha läheb. Ja kuhu sul tegelikult pole vaja, et see raha läheb. Minul näiteks, kui ma ütlen, ma panen ümmarguselt. Mina söön, mis ma praegu teen, ma jagangi niimoodi. Mina söön praegu liha, maks, hakkliha, muna. Kõik ja mul läheb kuus 200 eurot. Ma söön kuskil päevas kilo liha. Maksa ma söön vähem. Ma lihtsalt jagan enda kogemust. Ma maksa vaatan siis. See on huvitav nagu kuidas ma sõnastan. Ma söön hästi vähe maksa. Kui te teate supikulpi on ju. No selle kulbitee on panen maksa pannile, ma praen seda ja ma panen 2 muna juurde, mul on kõht täis. Liha ma võin rohkem süüa. Hakkliha võin ma ka rohkem süüa. Aga maksaga on nii ja see toidab väga hästi on ju. Ja mis ma panen? Ma raputan lihtsalt soola peale ja muna ja sööngi. Ja muna jätan ka ta natuke vedeleks, et oleks nii-öelda kaste. Nii-öelda ma sõnastan, aga muuseas te saate aru. Ja ongi see, et selle on mina. Ma ei ütle, et sina pead tegema nii. Mina teen nii, pluss siis ma kasutan oma tooteid. Et selles suhtes nagu aga kui sa hakkad vaatama, ja olengi eelnevalt teinud väga suuri kehapuhastuskuure, et mul ei ole maguseisu ja vaatasingi kõik maitseained ja kõik sellised asjad. Ma olen nüüd üle aasta olnud Eestis, ma elasin ka Filipiinidel, olin seal, nägin, seal olid puuviljad, sõingi puuvilju ja muna ja kuidas kaal siis langes ja kõik see. Samas tarbisin ka tooteid, ma olen üle 20 kilo võtnud alla toitumisega, üle 20 kilo alla võtnud siis toodetega. Ja samamoodi siis, kui ma Eestisse tulin, alguses juba on tähele, söödki seda ja toda ja vaatad esiteks, kuidas keha või kõht hakkab ka toimima või nagu, kuidas ta reageerib. Ta ei reageeri väga hästi, kes vaatas eelmist laivi eile, siis ma seal ka rääkisin tegelikult, mis mu kõht tegi või teeb. Kõhugaasid tekivad ja otseses mõttes ma hakkan peeretama on ju. Ja see näitabki seda ära, et midagi on valesti. See toiduaine ei ole hea tegelikult ja järjest samm-sammult hakkasingi vaatama, et suhkur on igal pool. Et samamoodi erinevad maitseained ja nii edasi. Et seda tuleb tegelikult jälgida. Mina võib-olla olen selle koha peal kriitilisem rohkem, aga see ongi minu tervis. Ma ei ütle, et sina pead tegema. Nagu öeldakse ikka, et no ühe klaasi veini võib ikka võtta või pitsi viina võib ikka võtta. Aga mis see tegelikult võib teha on ju ja ükskõik, mis see on, nagu öeldakse, et ühe krõpsupaki ikka võib süüa nädalas, aga tegelikult millest see tehakse ja mis seal nagu sees on, nagu ma eile tõin ka näite, et sul on
puhas klaas vett ja sa oledki paar nädalat nagu tervislikult söönud ja kõik see ja siis on, ma ei tea, lähed pittu, jood, sööd kõike. Sa nullid kõik ära järgne päeva mitu kilo juures. See sõltub, kuidas inimese, aga üldiselt minul on ka see, et nagu see seedimine ei ole hea. Vahepeal unustasid ära. Siis mul tuligi meelde, kui ma eelnevat toodet ka tarbisin samamoodi. Ma käisin rohkem vetsus ja ma olin unustanud ära ja nüüd oligi üle päeviti käisin. Ja nüüd, kui ma tarbin seda toodet, siis ma käin vetsus. Praeguseks varsti saab 7 päeva täis, siis ma jagan, aga praeguseks ma olen siin kaal näitas täna, ma olen 2,7 kilo alla võtnud. Ja ongi, et ma tarbin neid tooteid ja siis ongi lihatooted pluss muna. Et mina söön päevas 10 muna. Nüüd ma söön võib-olla isegi natuke vähem, sest ma söön praegu maksa, siis see toidab rohkem. Nii on, muidu ma sõin 3 korda kuskil ja alati võtsin 3 või 4 muna ka ja toidab selles mõttes hästi ja olen ka nagu õppinud läbi enda kogemuses seda, et nagu ma söön nii kaua, kui mul kõht täis on. Öeldakse ka, et sööd nii kaua, kui kõht täis on. Sa võid teha keedumuna, sa võid teha praemuna, sõltub, mis sa soovid. Vahepeal ka ju, mis see sõna nüüd on. Me tüdineme ära, on ju. Siis ongi erinevad asjad. Aga jälle nii tervislik kui võimalik. Et viimati oli siin, kui ma vaatasin poes ka liha ja siis ma vaatan, et seal on ka suhkur sees, et kui laitab. Mina tellingi, mul saab varsti otsa ja tuleb 15 tuleb uuesti lihakoorem, et ma tellin otsa talust. Meil on Eestis siin ju nii palju, ma ei tea, kus nii palju, aga erinevaid võimalusi, kes toovad siis ka kohale ja ma arvan, et see on nagu rohkem populaarsem ka, et sa saad tellida ju otse endale koju ja me oleme juba sellisel ajastusel, kus me saame tellida kõike tegelikult koju. Et kasutage neid võimalusi ja läbi selle te tegelikult ju toetate. Võib-olla te teete selle koha pealt, aga toetame rohkem talusid kui lihtsalt kuskilt mingit poest, mingit jama. Ja see ongi see probleem, mis ma olen ka rääkinud, on see, et kui kehapuhastus pole tõsiselt teinud, kus see magus, isu ja kõik asjad tuleb, siis ongi raske. Raske on vastu panna. Tuleb teha seda soolestikku ja kõige nagu puhastust, et sellest lahti saada. Et kunagi mõtlesin samamoodi, higi haiseb ja kõik see, et see on loomulik. Ei, tegelikult see ei ole. Ja võib-olla siin on mõni inimene juurde tulnud laivi, siis ma jagan uuesti, et kui sa midagi ostad, alustame näiteks toidu poole pealt. Et kui sa poodi lähed ja kas sa päriselt ostad seda, sul on vaja või on see emotsionaalne ost. See tuleb meelde võib-olla mingi mälestus või see just, et see ongi see emotsioon. Mul on hea tunne, kui ma söön seda, aga pärast, kui see otsas on, siis mul pole hea tunne või selles mõttes, et me ostame ju emotsiooni pealt, selles mõttes emotsiooni pealt. Üks on emotsiooni pealt, teine on see, et kas seda päriselt on nagu vaja. Me ostame ka emotsiooni pealt, me teeme otsused, me tahame tervislikumalt süüa ja teha, siis see on ju hea otsus. Aga lihtsalt kuhugi kulutada raha mõttetult, siis see ei ole hea. Isegi mõtlen, siin on erinevad. Mina ise ka isiklikult ei joo alkoholi näiteks. Inimesed, kes on suitsetamisest loobunud tänu sellele. Et sellised erinevad nagu, vaata ka nagu need tooted, need on kokku pandud mingitest koostisosadest ju. Kus on mingid erinevad seened, asfaganda, ma lihtsalt toon mingid nimed välja. Need on ju kokku pandud, et samamoodi, kui kuskil tootes on näiteks ingver, kui sa kuuled esimest korda võib-olla, sa võid osta endale ingverit poest on ju. Kui ta on kollane, kui ta on teist värvi, siis ta on kuiv ja puine. Mul oli ka, ma tellisin ja ma sain 4,8 kilo lihtsalt puist ingverit. Ta ei ole hea, muidugi ma sõin selle ära. Praegu ma polegi rohkem ingverit söönud, sest et ma ei saa seda head ingverit ja ma tarbingi seda toodet. Aga kui sa saad kollane, ta on ka natuke mahlasem ja ta ei ole nii kibe, et siis nagu, ja sellega võib-olla ka jälle meie mõtte viis selle koha pealt, et kui sul ei meeldi ingveri, siis ära osta seda magusat. Sa paned ennast sellisesse valikule ja saad aru, kui ma ostan seda, siis ma pean sööma mingit kibedat, nõmedat sööki või asja, mida ma ei taha, on ju. Et võib-olla siis ka paneb mõtlema. Ja me jõuame jälle punkti sinna, kus tegelikult on see, et kui sa pole kunagi kehapuhastust teinud,
no siis olekski aeg, sa näed, kui palju muutust tuleb. Meil on erinevad sundmõtted, kõik sellised nagu asjad. Ja kui sa teedki, võtad kätte ja teed nädal aega oma asju, mida sa igapäevaselt ostad, paned kõik kirja, siis sa näed, kui palju kuhu sul raha läheb ja kui palju sa võiksid tegelikult kokku hoida. Ja seda suunata üldse rohkem oma tervise peale. Erinevad, ja ma mõtlen üldse mehed ja naised üldse, kui me igakuiselt, kui sa ostad midagi endale, kas seda on päriselt vaja või see on emotsionaalne ost, mul on lihtsalt vaja, ma tunnen ennast nüüd paremini. Seda tuleb lihtsalt treenida igaüks personaalselt ka, mis see on, see sõnastus. Ja see ma mõtlen positiivselt, et inimene näiteks või mis iganes seal inimesel on, ärge võtke ühtegi asja isiklikult, võib-olla mu sõnad pole õiged, aga lihtsalt ennast minul on see sõna lihtsalt see, et treenid ennast, sa selgitad ise endale, kas mul on seda päriselt vaja või mille jaoks ma seda teen. Et tegelikult on kõigil võimalused olemas enda tervise hoidmiseks ja tegemiseks. Kui sa tee kuu aega list igapäevaselt, mis sa ostad ja siis sa näedki, kui palju kuhu sul läheb see raha ja sa näed tegelikult, kuhu sa saad suunata selle koha pealt. Ja kui teil on küsimusi, mõtteid, siis kindlasti likeige seda postitust, kirjutage ja vastavalt sellele ma saan ka tegelikult teha võib-olla mingid videosi ja rääkida. Ja ma teen alati teen seda läbi enda kogemusi. Kui mul seda ei ole, siis ma olen ka seda eelnevalt teinud, et ma läbin selle, et ma saaksin rääkida just läbi enda kogemuse. Et minul samamoodi, kui ma tegelikult 2021 alustasin, mina alustasin tegelikult kehapuhastuse või toodetega. Kohe jõudis minu ellu tegelikult need. Ja siis ma sain ka aru sellest kõigest erinevatest parasiitidest ja kui kõik alkohol ja kõik sellised asjad, ma arvan, me oleme kõik tarbinud seda. Jääkained jäävad kehasse, kõik sellised asjad ja siis kui ma kuulasin, siis ma hakkasin kohe tooteid selles mõttes tarbima. Ja koheselt ka see muutus toimus. Hiljem ei saanud, me ei pane alguses tähele, et kõige parem on ka, et kui te teete mingit muutust, pange endale kirja, kuidas te ennast tunnete, mis on, kellelgi on võib-olla mingi psoriaas ja asjad, siis hiljem seda ei ole, kui te hakkate kehapuhastust tegema. See kõik on võimalik. Et kui arst ütleb, et psoriaas ei saa ravida, siis see on vale jutt. Lihtsalt lühidalt öeldes, millest see tekib. Ja meil hiljem tuleb ka siin erinevaid neid lugusi või kogemuslugusi. Et ma ei taha sellesse teemasse piirduda või minna, aga lihtsalt ütleks, et vaadake, mis on ravimite koostisosad. Nüüd vist ei saa isegi oska nagu hääldada ja nii edasi, et päris rasked sõnad. Võib-olla ma eksin, aga te saate mu mõttest aru. See ei ole ju tervislik. Ja ka see alati, et nagu ükskõik kus kohas, mida me endale suhu topime, vaadake alati poes. Mina hakkasin ka vaatama, kui ma siin Eestis olin, et hakkasin vaatama neid koostisosi ja siis näedki. Üks on suhkur. Aga kui see suhkur sees on ka, siis praktiliselt on ka seal mingid jääkained, säilitusained ja nii edasi. Et tegelikult see ei ole ju hea, nii puhas kui võimalik. Ja ongi, meil on piirangud siin. Nii palju kui võimalik ja sellepärast ma ka siin söön nagu rohkem liha. Kui ma olen nagu kuskil mujale lähen, siis ma söön rohkem puuvilja. Näiteks Filipiinidel ma sõin iga päev puuvilja mitu kilo. Ma tuli otse farmis ka, ütleme talust on ju, ma sõingi 2-3 kilo igapäevaselt ja siis sõin muna ja ülimõnus. Vahepeal ma ei söönud isegi liha ega midagi. Ja ongi selle järgi, mis on nagu selles mõttes võimalik. Üks on see, et meil on puuvilju hästi palju, on ju. Aga kus kohas see tuleb, mis seal tehtud on eelnevalt, seda tuleb ka nagu vaadata. Vahepeal vaadata, üks sidrun on, ta ei ole nii suur, aga ta on nii suur, et kas see on ikka päris sidrun või kus kohas see tulnud on. Et kui vaadata, kui ma nägin nagu Filipiinidel neid puuvilju asju, et ja see magususe vahe või siis kui see mahlane on ja puuviljad on kuivad ja praegult on isegi selles mõttes mingid apelsinid on päris magusad ja mahlased siin. Aga jah, igaüks ju teeb selles mõttes otsuse ja peab kogema neid asju ja saab aru. Ja alati, ma võiks öelda, alati midagi õppida ja alati on mingi lahendus, kui inimene ütleb, ma ei oskagi mingit näidet tuua, aga
ka nagu jah, mõte kodus sai otsa. Ma usun, et tänaseks on ka kõik. Selle tänase laivi mõte, 2 mõtet oli see. Üks oli see, et ära tee emotsionaalseid oste. Ära lihtsalt osta, et kui sul on kõht tühi, kui sul on kiire, sa käid tööl ja nii edasi, pole võimalik aega teha seda, keeda muna. Söö muna. Sa peale tööd tuled, lähed autosse, keeda muna valmis, söö muna. See kiirend nagu 2-3 muna ja sul on tegelikult juba kõht tühi või kõht täis selles mõttes. Sa ei lähe osta midagi kiiret ja seal on see, et ongi probleem, et kui sa sööd seda, sa ei saa toitainet sealt ja siis jälle on kõht tühi, siis võtad seda ja käidki külmkapi vahet. Ja teine mõte oli siis see, et jälgigi just kuhu sul valesse kohta, mitte valesse kohta sõnastame. Vaata, kuhu sul läheb 1 kuu näiteks raha, kuhu sa suunad enda raha. Kui palju sul on selliseid asju igakuiselt, mida sul tegelikult ei ole vaja. Kas või riietest, et sul ei ole vaja 25 särki. No ei ole tegelikult vaja. Lihtsalt selline näide, ma arvan, et siit saad ise nagu edasi mõelda. Nii et jah, minu poolt on kõik, olge terved, hoidke oma tervist, pigem panustage seda raha läbi tervise, mitte kuhugile mujale. Sellepärast, et ma lõpetasin, tervis on number 1, ükskõik mis muu, sul võib olla 1 000 000 eurot või rohkem või ükskõik mida, kui sul tervist ei ole, siis sa ei tee mitte midagi. Kui sul on raha, aga sa oled ülekaalus ja sa oled haiglapalatis, siis ei ole vahet, kui palju sul raha on. Ja peabki olema see, et sa targalt kasutad raha. Ja sellepärast ma ka siin neid asju nagu jagan ja nagu ma ütlen, ma jagan oma teekonda tegelikult. Ja mida ma siis nagu igapäevaselt teen, kui kommenteerib ja talle ei meeldi või ropendab, siis see näitab selle inimese enesearengu taset on üks asi ja ma ei võta seda isiklikult. See on ju tema elu. Ega ta ei pea seda tegema. Ma ei käse, ma räägin lihtsalt, mida mina teen ja mis on võimalused ja mis on tulemused. Igaüks otsustab. Ja tänaseks on kõik. Aitäh teile!